ортаға шақырам, әннің бір шумағын орындап береміз. Әннің бір шумағын орындап береміз. Все, ортаға келіп, менің дауысым жоқ, мен сөзім білмеймін деген болмасын. Қолдан келгенше шырқайық. Ең бірінші ән. Той өз-өзін ақтай ма дейді, иә деп адамды. Ең бірінші ән, құдалар жаға атсалсын, нағашылар жаға атсалсын, үлкендер жоқ, сосын құрдастар жаға жәліп бет тұрамыз. Мынау қандай ән? Вау, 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 келіңші, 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 оп, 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 оп. Қандай? Миллион алых роз. Кеттік. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Кто влюблен, кто влюблен, кто влюбленный всерьез. Свою жизнь посетил тебе. И хуй. То есть, таким был вас? Ах, деньги сын. Нагашин гесын. Сарымышығым ау. Бұл түк қиындығы жоқ. Келес, айтас, алас, кетес, все. Келес, ән. Ал, апалар жақ. Мынау қандай ән? Келіңізші, апа, апа. Атаның гөлі сізілер, бармай кет қызылар. Атаның гөлі сізілер, бармай кет қызылар. Заманында азап түш, дәуреге түш, дәуреге түш. Заманында азап түш, дәуреге түш, дәуреге түш. Апа, билемеңізші, шаршақ боласыз қазір, айтамай қаласыз. Ендік боласыз қазір, апа. Тіректің өзіне рең айттыңыз. Так, қандай ән? Ақсәлім. Кеттік. Өмір, өмір. Апа, бұлай қарап тұрсаңшы. Өмір, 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 неткен қатал е. Апа, билекші, апа. Қайырмасай дейсіңші. Ай, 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 ай. Болайын, ақ сәулем, мені сенің жақсы әлің болайын. Күшті, күшті, апа, той есті кім боласыз? Мен ба? Той есінің нағашақ бізім ол. Нәді чө? Бауырым ғоның, бауырының баласы. Сұрақ қойам, апа, қандай? Қандай сұрақ қойасын? Апа, мұна жерге бір жерге тұрасын, апа, өз осын? Тұрамайым қос, сен қой өзің ғой. Маған жауазы қалыз, апа. Ай, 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 ай. Апа, бітті қой, пады. Ай, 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 сәулен, менде сенің жақсы әнің болайын. Ай, сәулен, менде сенің жақсы әнің болайын. Сен өзіңмен бірге тамада алып аласақ мені? Апа, күшті айтыңыз, мә? Жақсы пен алмамадыңыз. Қараздам. Апа, күшті, вообще талант, апа, дауысыңыз керемет, апа, мықты, прям, апа, мынандай дауысымен, апа, қорып жүрсіз, көйсіз, бірдеңе, ауе, апа, болды, бірдеңе, қатысы көріп, апа, сізге, вообще, күшті, вообще, апа, ма, қол соқпаймыз ба?